Ntwari Abdon Dodier, ndongoye banki jejwe uburaro mu Burundi, BHB. Naje rero hano mu gihugu ca Kenya, naje hano mu gihugu ca Kenya kumvo yuko twari tuje mu nama Forum Afrique pour Habitat, niyo twari twaje tujemwo turungitswe n'igihugu. Ariko rero iyo nama iheze, twaciye dufata n'akaryo keza ko kubonana n'Abarundi baba ngaha mu gihugu ca Kenya kugira tubasigurire neza imigabo n'imigambi y'ibanki BHB, na cane cane kuko mu banywanyi bacu dufise, abakiriya dufise bacu, Abarundi bari mu mahanga bafisemwo ikibanza kinini cane. Mbere kugira tubandanye kubakurikirana neza kandi tubatunganiriza neza iyo batwituye, ibanki BHB ikaba iherutse no gushiraho igisata kibajejwe mu ntunganyo yayo, ico bita service diaspora. Ni muri ako karyo rero twashitse ngaha kugira tubasigurire bishasha turiko turashiraho mu banki BHB bigamije korohereza no gutunganiriza neza Abarundi bari mu mahanga, haba mu vyo gutanga amadeni, haba mu vyo kubariha ku mafaranga yabo baba baduhaye, no kubereka kandi imigambi BHB ifise, haba mu vy'inyubako iriko irategura kugira ngo Abarundi baba mu mahanga nabo nyene ntibaze basigare inyuma mu kuronka ico nokwita mu gutunganirizwa canke mu kugira ico baronse kuri uyo mugambi tuba turiko turakora. Twariko turabasigurira rero kugira ngo ejo canke hirya y'ejo bakumva iyo migambi igiye mu ngiro, nabo nyene bazofata iya mbere mu kuyitabira no mu kuza kuyungukako. Nivyo rero twashimye, kandi twashimye ko batwitavye, bari benshi, bari benshi, twabishimye. Kandi tubandanya dushimira n'ubuserukizi bw'Uburundi ngaha i Nairobi bwabidufashijemwo mu kubatumira no mu kuduha aho tugiriranira umubonano n'abo Barundi. Babajije ibibazo byinshi kandi twabishuye, twabonye ko batahuye, kandi twizeye neza yuko iyi nama yabaye ingirakamaro, ko tugiye kubona neza ivyamwa bizova muri ino nama. Kandi natwe tukaba twabemeye ko atazogira kugira ngo turushirizeho kwama tubatunganiriza, nk'uko bamwe muri bo babitugaragarije, bakatubwira bati: "Ni ukuri nta handi mu Burundi turabona batwakira neza twebwe Abarundi bo mu mahanga nko mu banki BHB." Ivyo rero vyatunezereje cane, kandi natwe twabemereye ko tugiye kurushirizaho kugira vy'ukuri tubakire neza gusumvya uko twahora. Haracariho amazu canke ibibanza Abarundi boza gufata muri BHB kugira ngo bashiremo imitahe yabo canke bahabwe ideni? Amadeni, guhabwa amadeni turayatanga, kandi turabandanya, kandi turashima ukuntu Abarundi bari hanze bavyitabira. Ivyerekeye amazu nayo ni muri ya migambi nyene twasigura. Turafise imigambi yo kubaka amazu mu migwati, kandi ariho twariko turabahamagara ati umunsi mwabonye dutanguye kuyatanga, tubabwiye ko twamaze kwitegura, namwe muze muvyitabire kugira ngo ntimusigare inyuma, muvyitabire ku bwinshi, hanyuma duteze imbere igihugu cacu. Murakoze cyane. Ku Barundi bakeneye kugurura rero amakonte yabo, mwobarangira hahandi baca kugira ngo ababonye aya makuru bashobore kubitura nk'uko mubitegekanya? Yego, nk'uko twabibasiguriye muri kiriya kiganiro twagiraniye, ibyo mukeneye byose twabahaye aho muzoza muraca, ni kuri diaspora@bhbbi, niho muzobisanga byose. Ibibazo byose mukeneye muzobironkaho. Hari aho twarashizeho abajejwe kubakira n'abajejwe kuguma batunganiriza ku bibazo byose muzoba mukeneye kubabaza. Ikibazo cose kijanye n'amakone n'ikibazo cose kijanye n'impapuro zikenewe kugira tubatunganirize kugira mushobore kugura amakonte yanyu muri mu mahanga, vyose bazobakira. Bama bakora, bama bari ku kazi, mbere n'inyuma y'amasaha y'akazi, kugira ngo tubitunganye neza kugira ntibahave. Usanga mu barondera mu babure. Ubu ibanki yarashizeho umugambi wo kubagurira amatelefone ngendanwa yama ari connecté, afise connexion internet, bakorana ku kazi bakanatahana, kugira n'ababarondera inyuma y'amasaha y'akazi bashobore kubaronka. Inimero muzo twatanze ngaha muri bino bikorwa ni nimero y'umuyobozi ajejwe ibikorwa mu ibanki, uwo bita directeur des opérations, mushobora gucako. Ariko kandi muciye kuri irya adresse twabahaye, muzohabona inimero z'abasanzwe babakirira ku munsi ku munsi. Ariko iyo twatanze ngaha ni agasinye ko guteranya 257 79 99 54 24. Niyo muyiciyeko byose, ibibazo byose mufise muzobiremera inyishu. Murakoze. Murakoze cyane, tubashimire ikiyago naho mu bindi biganiro byacu bizokurikira ko basanzwe bakurikirana Umuntu TV. Bye. Audio Jungle.